Moni ana nonse, ndabweranso ene bambwali. Lelo nkhani yathu ikunena kuti Mulungu apambana. Verse lathu loloweza ndi 1 Samuel 14 verse yake ya 6, pamene akunena kuti palibe chomuletsa Yehova kupulumutsa. Lero tiphunzira kuti Mulungu amandipasa chigonjetso. Sindingathe kuchita izi. Kodi munayamba mwamvapo choncho? Pamene zinthu zavuta kwambiri mumamufunsa ndani kuti akuthandizeni? Jonatani adadziwa kuti amufunse ndani. Nkhani yake ndiyotere: gulu la nkhondo la mfumu Sauli lidamanga misasa pasi pa mtengo pafupi ndi Geba. Afilisti anali atamanga misasa yawo pafupi nawo, koma iwo amadusa mukanjira kodusa m'mapiri. Tsiku lilonse Afilisti ankatumiza asilikali kuti akachite chipongwe a Israeli ndi kuwabera. Afilisti anali ndi magaleta ambiri komanso asilikali 1,000 ambiri okhala ndi zida zokwanira. Gulu la nkhondo la Israeli dali la amuna 600 lomwe laling'ono komanso lamantha. Panalibe msilikali olomodzi wa Israeli amene anali lupanga kapena mkondo. Sauli ndi Yonatani okha ndi amene anali nazo zida. Asilikali a Chiisraeli adali ndi mapulawo, makasu, nkhwangwa ndi zikwawa ngati zida za nkhondo. Komatu simungapambane nkhondo ndi zida za ulimi. Chifukwa cha chimenechi asilikali a Israeli ambiri adali ndi mantha ndipo adakabisala ku mapanga komanso kuseli kwa miyala. Koma Yonatani mwana wa mfumu Sauli, iye yekha ankaganizabe kuti Mulungu apambana nkhondoyi. Tsiku lina Yonatani adanong'oneza msilikali amene ankamunyamula chishango chake cholemera. Tanditsata. Wonyamula zida zake uja adadziwa nthawi yomweyo kuti Yonatani adali ndi malingaliro achinsinsi. Iye adavala mwachangu ndi kumutsatira Yonatani kunja kwa msasa, ndipo palibe amene adadziwa kuti achoka. Titha kukafika kuli azilonda a Afilisti ngati titadutse pakanjira komwe kadutsa m'mapiri. Yonatani adafotokoza: Mulungu atithandiza kudusa azilonda ndi kutipasa chigonjetso. Palibe chimene chingamulepheretse Mulungu kutipulumutsa. Mutsogole ndinu, adatero onyamula zida uja. Ine ndekhala pambuyo panu. Tiyeko, adatero Yonatani nayenda motsatira kanjirako. Akationa natiwuza kuti tiwadikire kuti abwere, tidikira. Koma akati bwerani kwa ife, tidzadziwa kuti ichi ndi chizindikiro chakuti Ambuye adzatipulumutsa. Atakwera phiri movutika komanso mwapang'ono-pang'ono, Yonatani ndi onyamula zida adafika pakanjira kaja. Molimba mtima iwo adayenda molunjika chitsogolo kuti alonda a Afilisti awaone. Taonani, mmodzi mwa alonda adakuwa: Aisraeli amba kutuluka m'maona momwe adabisala. Kwerani kwa ife tikuoneseni kanthu kena mutengerepo phunziro. Winanso adafuwula: Ichi ndi chizindikiro chathu. Yonatani adanong'ona: Mulungu wawapereka m'manja mwathu. Ndipo awiriwa adayamba kukwera phompholo. Adafika pamwamba, Yonatani ankayenda patsogolo, onyamula zida uja adali pambuyo pake. Alonda 20 achifilisti mwakanthawi kochepa adatulukira nayamba nkhondo. Koma Yonatani ndi onyamula zida adadziwa kuti Mulungu awathandiza, ndipo Afilisti adagonja mwakanthawi kochepa. Alonda ena omwe ankaonera kuchokera pamwamba pa mapiriwo adachita mantha ndipo adasokonezeka ataona zomwe zidachitikazo. Anafuwula kuti aziwitse asilikali mu msasa wa Afilisti, ndipo asilikaliwo adachita mantha atamva. Ngakhale oyendetsa magaleta nawonso adachita mantha. Mukusokonezeka kwawo adayamba kukankhana ndi kumenyana okhaokha pamene ankathamangira uku ndi uku. Ndipo nthaka inagwedezeka monga umo zikhalira ankhondo akamabwera ndi akavalo komanso magaleta. Yonatani womunyamula zida ndi Afilisti anadziwa kuti Mulungu akuthandiza Israeli. Mfumu Sauli ndi asilikali ake 600 atafika pamalowo,
yonatani ndiwo munyamula zida uja adayima ukwali pee akuyang'ana Afilisti akuthawa. Asilikali a Israeli adadziwa kuti apambana nkhondoyo chifukwa Mulungu adawapambanira nkhondo yawo. Lero Ambuye watipulumutsa, adatero asilikaliwo. Yonatani ndo munyamula zida adavomereza. Ambuye adapambana kwakukulu, palibe chomwe chidamulesa Mulungu kuwapulumutsa.